Suni Soibam Blog ki channel asida mayambu taramna okjari ado mayam ngasidi Cachar gi style da ko nga thongbase janapa mana thongge habado mayam da sum share tawjarake aduga mai gi adum kuthong su tongana leji ko ado aigi adum kuthong se mayam da sum share tawjarake ado mayam haji hauna ba tawrage ado mayam asisida nga se ko aina machu ka thumga tawraga totlaga thamme ba ko tawthoni sina aduga sigana morotik pa khara ama leire aduga sigana tomato khara amaga adiga sigana tilhau leire singa chanamga tawraga sugaiba ma leire aduga sina tejpatta leire ko aduga sina alu leire sina samaroi ni aina soiraga thamme ba ko asi mayam se hap ka dori bane ado mayam asida leire nga thongbagi machal do ado hoji nga tawba hawrage nga tawba su loishallae adugi matungda hauji thongbagi amu haujaraage ado aina ahanbada hapsaga dawri base passporona na hapsarani adugi matungda tejpatta simu hapsan birani adugo tilhau si su hapsalage to tilhau si hapsalaba matungda ngai haktang ngauge ado ngai haktang ngauraba matungda garlic ginger gi paste ngasai aina simna thamkibado madu ma hapsan birani to hojik sida hapsalle aduga ngahak tanga brown oirakpagi machu oipado adubauta ngaurage ayang mulhallage se ngauraga ado munchale adoi matungda potato si hapchanjarage alu se aina ngasai soina thamkibado madu hapchanjare ado thum sina hape thum se hapisina kaiginoidi alu se munnabagi damakta alu se yangna thum se hapadi ko munjalina adugi damakta thum se hapjabani ahanbada kanagumna loirakpada su dum hape ado sisa ngasagi morok aina atekpa kaaga thamkibado madu su hape morok kesopuri morok akhodi kesopuri aina hainai morok akangbado madu khara sanabagi ne aina kitang hape ado ngahak khumjallaga minute ahum mari mo thammaga ko aidi low flame da thammaga ai alu se munnaba khang ngaujare adi yam kanna mulandabido ko dum soft khara soft oirakpagi kando adudida aina dum machu kai ka hapani machu su hapchalle turmeric hapchalle turmeric powder sidana keno red chili powder leire asi khara ma hapchan bire aduga maroi asuba su hape jira powder hape aduga garam masala su kitang chaisanle manam nushina bagi damakta ado sidang haktang mo manok maroi marang hapi se ko masigi machu hapi sigi manam jiktang puk na bang ha ngauge tangkup salaga aduga sina nga makuk sina yam kanna munjandamba munjanna ngaukhida banina aduna ahan masi munna bagi damakta ina to han hapsan jare aduga sidana sai samaroi do khara ma hapsale manam nushina ba haidana ado khara magale hauri ko na hapkani ado tomato se hapasi uhala u houdre ko ado tomato se su hape tomato sina ahambada hapri sina kaiginoida alu se munjan manga moidori ba ko madi sinba potni dana adugi damakta tomato se kuna hapani alu munchalla kanduda hapane ado sida leire ising hapchalle ising hapaga mu kitanga mu ngahak phutlage makhum khumjallaga ado sida leire amu mahi se kangchalle hangdo aduga ngaure alu se mulle yare haujinga tha ani
nga aina ngasai tauna thamkiba nga do hojik thakchenlage amam tauna hapchenbire aduga nga se hapchalaba matungda nga haka amutang khumjalaga thamge ai nga se kena tor ising haptingai kanda ko magi mahau se changnabagi damakda ngakhtang khumjalaga thamge yaiba kayo tawne ngakhtang khumjalaga thambage aduga sida sidna samaroi ngasai ge lehobdo adu thakchalle ngahak khumba biki matungda ai makhum hangdoksare aduga sidesida nga minute ama ni tangida thammise ko yam kuine thamdabida asmaina hangdoga ai se hamu okhaire ko haidi magi sai makhada aidi kasallam gadra kaidogodra habado aduga ising hapchalle adai sina last ki oidoine final ni sina ising hapaga mu mulhalani munbadi lorabani ko adu hinjang akomagi hinjang mahi hapase asi oidoine ado si hinjang se mahi se yam kannadi haparoi munlaba kaubanina ado ngahaktang khumjalaga khutlage ado sidlore final lore gi nga thongba je loijere final sida leire nga sisu toidre ado nga sisu yam phajana leire toidabida sida leire nga matum se su thangalaga mayam su jenghanjare aduga sini mayam su aina thongiba style se pambiba taragadi mayam asum try tobiyo hawbane yamna adu phadigom last ki phadigom simu hapchanjare asida leire final lo aigi nga thongbagi keno se recipe hai tare ko